Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Avan tou, nou get bann gran tit ki nou pou devlope. Omaz a bienere Jacques Désiré Laval, laport Lil Moris ou laport bann pov, zordi aswar ek dime. Bann pelerin an rout ou inn fini rant Sint-Krwa. Enn pelerinaz 2022 spesial kot pena limit lor kantite dimoun, me komite organizater rekomann bann pelerin met mask otan ki posib. Lefe ki Moris inn sorti depi lalis gri GAFI avek lalis nwar Linion Eropeenn, li rezilta lafors nou bann institision, seki Premie Minis inn dir pandan louvertir enn konferans de zour organize par Labank Moris a lokazion so 155em laniverser. Servis transplantasion lerin pou repran biento dan lopital Victoria Candos. Dokter Perumal Rajasekar, sirzien indien spesialis dan bann gref, inn vinn Moris. Si tou pas bien, bann gref pou kat pasian inn programe dan de semenn. Traze test faz 2C Metro Express ki konekte Phoenix avek Curepipe, sa lalign Metro Express la sipoze operasionel disi oktob. Deor, larenn Langleter sou sirveyans medikal dan so pale Balmoral dan Lekos, apre ki bann medsin inn gagn bann inkietid lor so lasante, dapre Buckingham Palace. Nou koumans avek lanwit pelerinaz kot kavo Per Laval ki inn koumanse zordi tanto. Sak lane, le 8 septam, bann Morisien depi kat kwin lil retrouv zot an pelerinaz pou selebre ek dimann intersesion bienere Jacques Désiré Laval, ki boukou nou bann konpatriot apel laport bann pov. Dan kad komemorasion 158em laniverser lamor ek 181em lane larive bienere Per Laval dan Moris, komite ki okip lorganizasion pelerinaz san restriksion apre 2 an, inn anvi met an valer sa randevou anuel la diferaman. Komite inn pran sertenn dispozision, zot konsern antrot lakse kot kavo avek dan legliz Sint-Krwa zordi, lames prinsipal pou fer 20 er ek pou osi kapav swiv li lor televizion. Pou fer ou viv sa pelerinaz 2022 la, nou retrouv nou koleg ki pou koz avek direkter pelerinaz. Bonswar Thierry Ramasawmy. Bonsoir Rupeshna Juda, bonsoir à tous. Tradition respectée ici dans Sainte-Croix, zordi 8 septam. Boukou Morisien, donk, pe retrouv zot an pelerinaz kot laport des pauvres. Bienheureux Jacques Désiré Laval, li'nn touzour venere avek lamem ferver. Zenn ek mwin zenn vinn rod so proteksion ek so benediksion. À mes côtés, le directeur du pèlerinage, le père André Sanassi. Père André Sanassi, nou an direk pou Zournal an Kreol. Dir nou enn ti kout, Per Laval, ki plas li ena dan leker bann Morisien? Alor, le Per Laval, kouma nou tou nou kone, se enn dimoun ki, kouma dir, finn gagn leker nonbre de Morisien. Alor, mwa, ziska dir osi ki enn personaz piblik, kouma dir, mo anvi dir, ki finn gagn linanimite, kouma dir, dan de tou le Morisien, laplipar de Morisien, kouma dir, zot inn rekonet le Per Laval kom enn gran, enn sint om, nou dir. Alor, li, an mem tan, se, nou dir, enn papa pou nou, enn per spiritiel. Parski dan sa kavo la, mo trouve, ena boukou dimoun ki vinn la, pa sinpleman pou trouv lagerizon, me lagerizon de ler fami, pou trouv lape, larmoni, epi dan zot leker, dan zot fami, e pou zot mem. Donk, le Per Laval, li inpe, se enn, kot enn dimoun, kouma dir, nou dir enn gourou, enn gourou kot, kouma dir, enn dimoun ki kan zot zwenn li, kan zot vinn akote li, zot retrouv vreman enn lape dan zot leker. E Per André, donk, sa pelerinaz la, 2022, pe fer dan enn kontex tre partikilie, avek la levée des restrictions sanitaires, nou pe trouv la gros foul isi, o kavo du Bienheureux Père Laval. Alor, kouma ou remarke la, deza, ena la grann foul, ena bann lake ki pe deza, enn long lake ki devan le kavo. E donk, set ane si, kontrerman o de zane presedant, bann Morisien ou bann pelerin finn pe kapav viv le pelerinaz tradisionel, e nou tou nou ere pou sa, nou pe atann sa, kouma dir, kifer, kouma dir, nou pa resi viv se tan, kouma dir, ki nou tan atandi. E la, donk, nou, bann dimoun pe, nou pe atann, bon, enn lafoul inpe plis ki lezane presedant. Nou pou gagn petet dan le 50 000, 60 000 se swar, e donk dan le zour a venir osi. Mwa, nou kone le pelerinaz finn deza koumanse depi le 15 out. Parski ou kone toulezour ena bann bis spesio, bann dimoun ki vinn la dan le kavo toulezour. E la, donk, nou, vreman, nou ere, nou tou fin pre, la, se swar, la, deza, pou akeyir bann pelerin ki pe vini, nou dir zot, si zot pa ankor vini, fer manier vinn vit, parski minwi kavo pou ferme. Alor, nou espere ki zot pou la avek nou, pou nou ansam selebre se sint om ki reprezant boukou pou nou, pou nou fami e pou tou le Morisien. Kouma nou apel li, laport de linite morisienn. Se li vreman ki fer le rasanbleman de tou le Morisien otour de set om. Alor nou vini, nou ere pou vini pou selebre avek li. Vwala, mersi. Mersi. Donk, Rupeshna Juda, donk isi lafoul grosi de minit an minit, bann pelrin ki vini depi le kat kwin di pei pe rekeyir zot dan le silans e le respe opre de linb misioner ki est devenu l'apôtre des Mauriciens. Si vous projetez de venir, vous l'avez entendu donc, ici à Sainte-Croix, sachez que le caveau va fermer ses portes aux alentours de minuit et rouvrira demain matin. Nou remersie Thierry Ramasawmy ek Per André Sanassi pou tou sa bann presizion la. Nou rapel ou ki zordi aswar, MBC pou propoz ou swiv lames 20 er an direk depi Sainte-Croix lor Senn Kreol, ek li pou an leze difere a 20 er 30 lor MBC Sat, ek nou swet enn bon pelerinaz a tou bann pelrin. Lefet ki Moris inn sorti depi lalis gri GAFI avek lalis nwar Linion Eropeenn, li rezilta lafors nou bann institision, seki Premie Minis inn dir pandan louvertir enn konferans de zour organize par Labank Moris a lokazion so 55em laniverser. Sa levennman la pe deroule dan Marriott Resort, Le Morne. Pravind Kumar Jugnauth inn osi koz rol inportan Labank Santral pandan pandemi COVID-19 pou soutenir lekonomi morisien. Sef gouvernman dir ki li bien optimis konsernan repriz. Sa lane la, sa fer deza 55 an depi kreasion Labank Moris. Labank Santral finn inogire le 1er septam 1967 e ki pe kontign akonpagn pei dan bann diferan letap so transformasion ekonomik. Dan Le Morne zordi, Premie Minis finn prosed a louvertir Governors Meet ki ti organize dan kad laniverser sa linstitision la. Pravind Jugnauth finn dabor revinn lor bann gran letap ki finn mark listwar Labank Moris. Premie Minis dir ki bann mezir ki finn pran par sa labank la pandan pandemi COVID-19 finn permet mitiz linpak kriz lor nou lekonomi. Through a bold array of measures, the Bank of Mauritius has contributed to salvage the economy, saving jobs and shielding businesses, especially systemic corporate, against the economic backlash of the pandemic. Had it not been for the determined actions taken by the Bank of Mauritius, economic recovery would have taken a longer time. And today, we are very optimistic about our recovery path. Sef gouvernman finn rapel ki avek liberalizasion lekonomi dan milie lane 80, sa finn permet transform sekter banker. Konsernan bann rezerv Labank Moris, zot finn sort 3,8 miliar dolar an 2014 pou pas a 7,3 miliar dolar an zwiye dernie. Premie Minis finn osi evok kontribision nou bann institision pou permet a Moris sorti depi lalis gri Groupe d'Action Financière. The exit of Mauritius from the grey list of the Financial Action Task Force and that of the European Union and of the United Kingdom is the outcome of the strength of our institutions. And I must also add that I'm very pleased that the ESAAMLG Council of Ministers had approved the upgrading of recommendation 15 to largely compliant. And here now, we are compliant and largely compliant on all the 40 recommendations. So good work. Lokazion pou Premie Minis prosed a lansman de pies lamone komemoratif. Finn osi ena lansman rapor The Future of Banking. Enn trantenn labank santral depi Lafrik, Lazi ek Lerop, entre autres, reprezante a sa konferans la. Pravind Jugnauth finn profit sa levennman la pou zwenn bann gouverner labank santral ki prezan dan Moris. Pandan lansman sa konferans la, Minis Finans, Renganaden Padayachy, inn dir ki proze pilot pou roupi nimerik pou pre disi lafin lane. De so kote, gouverner Labank Santral inn anonse ki draft final pou nouvo Bank of Mauritius Bill pou soumet a gouvernman an oktob prosin. Apre 55 an lexistans, Labank Moris anvi met tou bann sans de so kote pou prepar lavenir, d'ou tem sa konferans la. Dapre gouverner Labank Santral, nou bann rezerv an deviz etranzer reprezant 15 mwa linportasion. Emerald Jubilee Bond, ki ti lanse an zwiye dernie, finn deza anrezistre bann investisman 7 miliar roupi ziska prezan. Dapre Harvesh Seegolam, Labank Moris anvi vinn delavan avek enn nouvo kad politik moneter. Se enn framework ki pou allow nou, permet nou fer nou travay kom enn otorite moneter boukou pli bien ankor. Nou bizin adapte nou kontinielman a tou seki pe arive dan lemond. Alor, sa nouvo framework ki nou pe met an plas la, li enn repons a tou bann devlopman ki pe ena dan lemond e bann realite de lekonomi morisienn ki nou bizin aksepte azordi e ki nou bizin kapav gear towards a better future. De so kote, minis Finans dir ki sekter banker li enn vekter krwasans. Renganaden Padayachee finn salie kontribision Labank Santral pandan pandemi ek dir ki prodwi interyer brit nou pei pou konn enn krwasans 7 poursan sa lane la. J'ai annoncé dans le discours du budget 2021-2022 le développement par la banque d'une monnaie numérique de banque centrale, grâce à l'appui de plusieurs autres banques centrales et aussi du FMI. Je comprends que le projet pilote sera prêt d'ici la fin de l'année. Je tiens à souligner que cette mesure s'inscrit parfaitement dans la stratégie du gouvernement visant à promouvoir les fintech en tant que nouveau moteur de croissance. Par ayer, afin ki prepar lavenir sekter banker, ena enn roadmap ki finn elabore an kolaborasion avek tou bann labank. Nou revinn lor resan demision sekreter zeneral Parti Travayis, mardi le 6 septam 2022. Pou rapel, Kalyani Jagoo inn dir ki linn inform lider sa parti la atraver enn let. Fas a lapres zordi, Kalyani Jagoo inn koz bann regre konsernan seki linn viv dan Parti Travayis. Linn pas tou so lavi dan Parti Travayis, me linn deplor enn mank kominikasion avek enn mefians mal plase, selon li, de lapar lider sa parti la. Fas a lapres azordi, Kalyani Jagoo finn revinn lor bann rezon deryer so demision depi Parti Travayis. Ansien sekreter zeneral sa parti la ti antoure avek so bann sinpatizan. Selwi ki dir ki li finn pas tou so lavi dan sa parti la, dir ki li nepli alez e ki li nepli kapav kontigne. Kan ou dan enn parti, quand il y a manque du respect, manque de considération à mon égard, koumsi dire, kan ou donn enn lide, li pa konsidere, kan ou dir enn zafer, pena zorey mem pou ekout ou kitfwa. E pli inportan, inaksesibilite la, e mank de konsiderasion, de kominikasion. Mo pe demann momem, inpe letan apre 2014, mo abitie dir sa nou lider, me konbien pwisan inn reste dan nou parti? Nou kapav konte lor 10 ledwa. Bann kamarad dir mwa, ou kone, nou lider, so mefians mal plase, e so konfians osi mal plase. Enn gran koze sa. Ler ou pena konfians ek enn dimoun, ou mefie dimoun, kelkefwa ou bizin kone kisannla ou pou mefie. Parski ou bann dimoun, se ou bann dimoun. Enn lider, so bon kalite, se li pa get li, li get lapopilasion avan. Ena osi larogans de zan. Kan nou kontign et arogan, nou santi nou for, mo pa panse a se moman la nou pou trouv le sikse devan. Kalyani Jagoo finn osi fer enn apresiasion travay ki Premie Minis pe fer, li ti pe reponn a enn kestion lapres. Le Premie Minis, li pli zenn Premie Minis ki ena pou le moman, e mo panse li ena enn karyer devan li, li alekout. Mo panse li alekout e li fer bien dan so fonksion. Li ti osi kestion de bann proze de devlopman ki ankour dan Moris. Jean Harel Lamvoy, ot demisioner depi Parti Travayis, finn fer lepwin lor sekter tourism, entre autres. Zame mo'nn trouv enn devlopman parey ki pe arive dan lil Moris. Se inkrwayab. E zot tou kone, kan dir ou ena enn boom dan konstriksion, se lekonomi li vivan. Lekonomi pe marse. Aster dan lopozision, zot dir koumsa, be aret fer devlopman. Kan fer aret fer devlopman, somaz pou ena, tou sekter aktif. Zame dan mo lavi mo trouv an zwiye, out, otan touris dan lenor. Donk, sekter touristik pe large. Hein? Metro Express, se enn fierte pou lil Moris. E aktielman, ena enn feel good factor dan sa pei la. Kone, lopozision pou dir kritike, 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 et cetera. Lopozision pe fer mizik altier, enn kout li in, lot la li out, lot la 5 an, nou pa le li. Pi sa mem dimoun ki pou roul pei sa, pa pou kapav. De so kote, Dokter Ashok Kumar Obiluk, serser, finn revinn lor Moris, so potansiel. Souvan defwa, bann Amerikin dir, "The time to repair the roof is when the sun is shining." Efektivman, soley pe briy tre for an se moman, e li pou enn foli de ma par si mo pa sezi lokazion pou tradir sa bann lide ki mo'nn gagne dan mo bann resers pou transform Lil Moris. Nou ti pe dir ou dan tit, servis transplantasion lerin pou repran biento dan lopital Victoria Candos. Dokter Perumal Rajasekar, sirizien indien, spesialis dan bann gref, inn vinn Moris sou enn inisiativ Rotary Club Beau Bassin Rose Hill. Dokter Rajasekar inn vizit sa infrastriktir la dan lopital Candos. Si tou pas bien, bann gref pou kat pasian pou fer dan 2 semenn. Pou gagn plis detay dan nou zournal an franse. Enn delegasion indien avek minis Alan Ganoo inn inspekte enn traze test faz 2C Metro Express ki konekte Phoenix avek Curepipe. Zot inn osi evalie progre bann travo. Sa lalign Metro Express la sipoze operasionel disi oktob. Enn delegasion indienn avek ko-sekreter administrasion partenarya devlopman Minister Afer Etranzer Lenn finn partisip a enn traze test Metro Express. Sa finn fer dan kad lansman lign metro ki relie Phoenix a Curepipe. Minis Transpor Interyer ek Metro, Alan Ganoo, finn egalman partisip a sa test la. Sa delegasion la inn vini, se la siziem reynion ki nou pe fer depi le debi. Ena bann trial run ki pe fer depi Phoenix ziska Curepipe. Dan enn mwa, Port Louis Curepipe pou fini. Plis ki 90 poursan lalign Phoenix Curepipe finn konplete. Faz 2C metro lor sa traze la pou bizin termine disi 2 a 3 semenn. Dan 2 a 3 semenn, nou pe terminn bann trial run ek nou pe fer osi enn safety audit ki pe fer, independent safety audit. Donk, zot pe review tou bann prosede, et cetera. Preski 10 milion pasaze finn deza pran metro depi so lansman fini fer 2 zan. Dapre minis Alan Ganoo, sa proze de grande envergure la pa ti pou posib san soutien Premie Minis indien Narendra Modi ek vizion Premie Minis morisien Pravind Jugnauth. Deor larenn Langleter sou sirveyans medikal dan so pale Balmoral dan Lekos, apre ki bann medsin inn gagn bann inkietid lor so lasante. Dapre Buckingham Palace, tou so bann zanfan inn fini retourn ou pe vwayaze pou vinn dan so domenn ekose, pre avek Aberdeen. Bann dokter inn rekomann larenn Elizabeth II res sou sirveyans medikal. Kominike Buckingham dir ki larenn konfortab. E bann nouvel letan avan nou kit ou, sitiasion zeneral, fon antisiklonn ki pe apros avek Mascareignes par lesid-wes pe mintenir enn kouran-der leze lor nou rezion. Previzion pou prosin 24 er, letan pou mi kouver an zeneral pandan lanwit ek dime gramatin. Letan pou osi ena bann niaz avek ti lapli lor bann terin eleve avek bann versan est ek sid. Tanperatir minimal pou varye ant 17 ek 14 degre lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre lor lakot. Letan pou esansielman bon dime tanto, sof bann ti lapli okazionel lor bann oter. Tanperatir maksimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor plato santral ek ant 25 ek 28 degre lor lakot. Enn divan les sid-es a anviron 20 kilomet er pou soufle ek pou ranforse lezerman dime. Lamer pou move andeor brizan, li pou vinn gradielman for dime avek bann oul sid-wes lord 2 met 50, bann sorti an otmer dekonseye apartir dime, mare ot 11 er 56 aswar ek dime midi 47, mare bas dime 6 er 33 ek 18 er 54, leve de soley 6 er 11 ek kouse de soley 18 er 3. Nou zournal fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Nou swet ou enn bonn sware.